Arni ingsamai birta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajirlo, kardom. Non arni ingsamai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lasi non birta thepi lang pon isi nang. Aron re pen keduk kepik kachesong ketharli-et nangji pu pen ajoksi Karbi arat atum pen thurpak pen Langpherpi along ahir tangkring pen kachesong asai kedeng pon. Keso kepangji abangphu pen si keselangji aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen EM Sangpi Rina Terangpi aphan kerap kachohang. Nilai along keparlo pon angkang Phangcho rong asar aphan Karbi Anglong Autonomous Council along non kachari bom atum kove rong pho pen kerap kapajirdet pen non aphi anke thangnat ta avepin lang pusi rong asar pen pachini pon. Non birta puthot angton pen lang pon isi nang. Lumbajong MAC constituency keparlo pon Karbi Anglong pen Lumding Hojai adui ahoi along angtan pen kevang kebe cheso atum Karbi Anglong arlo nanglut choksi hem le chekimsi longle sitame nangcherai bor-idetlo. Lahai kepik kacheso atum lahai longle longchot kalisi Langpherpi mate Borlangpher LP School lapen ME School angkang along pen sitame thirdip hem le chekimdetsi longle sitame cherai bor-idetlo. Lahai kepik kacheso atum lahai school angkang alongle along sitame hem le chekimdet puvoiphit sitame Karbi Anglong Autonomous Council Education Department officers lapen EM atum sitame thangnat ta chipunai hedetlo. Lahai kepik kacheso atum aphan lahai department lapen officer atum sitame ketharle pon thekthedet ajok pensi sai jokje pen Inglongkiri, Langsolet, Langpherpi arat atum pen chepatirpi ponsi Arkoi niphai krepho arni Langpherpi LP School pathu aklam along ahir tangkring pen kachesong asai kedeng pon. Karbi Zindabad! Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! No eviction! Bang akhai aphan pini pen longle kete ington poma? Bang Karbi pahai nang ma? Langpherpi arat akesung pajok nang ma? Pajok nang, pajok nang. Langpherpi arat akesung pajok nang ma? Pajok nang, pajok nang. Langpherpi along eviction klem kedik netum sangse. Netum sangse, netum. Langpherpi arat along eviction klem, jongsi klem kedik netum sangse. Netum sangse. Laso kachesong pon along rat asai klem abangphu Litsong Rongphar, Sarsing Engleng lapen choche junde pinlong kachesong asong japu asong japi pen chenglok ke-ongdung Karbi arat atum ta chetongdun. Langpherpi ME School lapen ke LP School angkang along pen sitame angtan pen kevang kebe cheso atumsi hem le chekimsi longle sitame nangcheraidetlo. Lasi ladak sitame prapjin pen survey serak nangpo lapen lahai aron re pen kedothip kepik kacheso atum aphan ke ladak pen tharle pon lap nangpo. Lapen jongsi tharle ponpedetlo putangte Karbi Anglong arat lapen ke Langpherpi Karbi arat atum sitame kachesongji aphan ke chesik me-ek si dolo. Lapen pini labangso kachesong pon along pen sitame Karbi arat atum pen sitame ahem si kacharkliji aphan arni hok-etlo. Arni hok-etlo putangte isi charkli vek nangpo. Bonsitame alanglitum pen sitame labangso si charkli aphan chibikok pensi labangso kachesong along nangchetongdun labang ke Karbi arat atum sitame non mak amek kephrang lapen ke kachesong along alanglitum nangchetongdun thek apot Litsong Rongphar pen bek kachoro pajir pon. Ladak Langpherpi along ladak asuri asuri achiri ladak do. Non dak aphi aphrang dak adung rai kedo ko-an ma ladak school along le do, LP school along le do, high school along le do, ladak ME school along le do, ladak ta angkangpi bang parok susi cherai det dak school, hostel kemathai aveset. Soil conservation along le do ladak. Ta la soil conservation along le ta ladak ta pini eviction keklem nai do. Tame pini an dak survey nangklemklelang. School along le dong survey nangklemklelang. Lasi la nangkeklemkle rek lang pi apotlo. Rat atum ladak ke, lake Langpherpi arat atum si pini kachesong, Langpherpi arat atum si netum nelitum an nangchopha. Neli ke Phelangpi Pator arong arat. Halaso pi abisar si pini nangchophalo. Amutpi abang ke pini dak non an survey nangklemkle rek pini ni krepho nangpleng-etlo. Ta pini arni an api apot dak survey nangklemkledet ke. Komatlo adai kedo. Council atum nong klemri pu nong puma. Circle office along keklem kapangkre ma, mane kachari atum keklem kapangkre ma, mate state government atumlo. Lasi, laso arat armung aphan lahai kanoi. Langpherpi arong non ason kachingrum kechengsi lo. Tangka sika isi bar ave. Party amen ave, song amen dak ke Langpher arat akesung si pini dak kachingrum dak kachingri. Apotsi laso akachesong abang ke non pen ta kedamtang apor kosonsi Karbi kethur. Halaso Karbi kethur aphan itum pamer un-eset, khang un-eset, ber un-eset, choningri un-eset itum. Halaso na Karbi aphan ingthur lang ma? Halaso na Karbi rat thur nangji pu tong kanghong lang ma? Mane non son ingsamjin pen mi-et mi-et pen kechok pu tong kanghong ma? Lasi kali pulo tangte la non Langpherpi arat kachingrum asonsi Karbi Anglong atok ano Karbi arat kachesik mek-et pensi kedo saisi. Laso alam abang chini ma chinine ma Karbi Council kachari atum lapen state government atum. Pini dak peng karkli ladak non dak Langpherpi along. Peng karkli ladak, don throksi nerkep do ladak peng karkli. Karbi atum ke arnam amen ke-enlo pulotangte, serkli vek nangji. Panong tanglo pulote klem vek nangji. Panong tanglo pulotangte itum ke khamkhe longle pusi. Pini ke dak longle phelang amen kachesong amen don throksi nerkep do peng karkli na postpone lap aphi chepon-et an. Halaso angdengsi pini pulotangte arnam arni aphansi, arnam arni aphan na aphi biset an pune laso Karbi atum ko-an ma ning kipung ke lake Karbi Anglong arat lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum labang chininoi. Hala manglo lasi. Tongsokot pen un an ke prap abang ke ladak survey abang nangklem serak oi. Ma nangpipo, nangropo, athe pini arni nang sorsa selang ke. Badu party abang sorsa se ke nelitum. Badu aphan chipupe ke. Apotsi Karbi arat atum tame halaso abang cheroktok lapen neliphan nangkarju nangji kali. Ilitum dak kachesong amen anpar lake Karbi atum anuttin non ke thurpak pen karju nangji apor itum non. Pi apotsi non nangklem klereklo. Lasi dak Langpherpi arat atum ta halason thotsi chesik mek-et kedolo. Karbi Anglong atok arong dak kachesik mek-et si dolo. Tongsekot pen hala abang nangklem serak oi. Survey aphan vang serak noi. Eviction asai nangpachun serak oi. Kali pulote rat atum ke kethur aphan ke chesik mek-et si kedolo. Hala ke neli lam ateng mane kekroi ta kali. Netum dak bang sirkep an choche junje kachesong mane kekroi ta kali. Lake Karbi atum ke Karbi akesung jokje tik lake Karbi ke chesong bompo. Hala pu jasemet ke. Karbi Anglong rong aron re pen kedo thip atum aphan tharle ponpo pusi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen semi chechak ponlo. Lapen ke labangso lamchak semi nikre pho nangchok tanglo. Lapen ke Bihu aphi lote alanglitum ke tharle vek pu ta alamchak dolo. Lasi kevangji Arkoi niphai kre-throk arni abang ke Bihu semi kilit lapen apor nangchok tanglo. Lasi Bihu keparlo pute Karbi Anglong Autonomous Council atum pen jongsi tharle ponpedetlo putangte Karbi arat atum ta non adhu abang ke lapu-an susi kechong asai semi nangdokokji pusi rat asai klem abang Pulit Song Rongphar pen pachini ponthu. Jasemet pet ke pini nikre pho nangplenglo. Bihu kejutlo pulote eviction asai chengpo pusi pu mati ho. Bihu kejutlo pulote eviction asai chengpo pusi pulo. Phelangpi along dak school along le do, soil along do, dak PGR along dak survey abang latum chengbomlo. Survey keklem tang an latum eviction notice pibom melo. Laso abang latum ko-an kopi apot ma. Lapen Langpherpi along ta lo. Volongkom Aji along ta lo. Lasi la Bihu aphi si keklem pusi pusi Bihu aphi keklemsi nelitum ahin pen inghongpo. Rat ahin atum tame, rat ahin pen tame jasemet pet abang ke laso pen kopima kachingki kachan keklem abang ke rat amei pi ta phai pura itum chesik ekle chesik abang dolo ke. Rat amei pi abang na phapo. Lasi la non la eviction keklem klerek, kechok cherek, lapen nikre pho Bihu kejutlo pulotangte eviction klemji pusi pu, klemphitpo pusi pu, hala abang ke itum non apor si langpo. Hala jongsi klemkle pulote hala ke neli kalilo, lake rat si chinilo, lake rat si thurpo, lake rat si chesongpo. Neli lam pen le kechok ta kali lapen neli le kechesong keja abang kali, neli ta inut Karbi ateng si arjaplo, neli arpu pima hala chechini pen si nangparlo, halaso ateng si neli ta dunchot, rat aso ne rat aso chot neli ta. Apotsi kachesong abang lapuson si patir piponpo, lapen kopi pison keklem keklem klema. Council pen non kachingki dothulang. Council pen non chingki thupo, state government pen non chingki thupo, laso kachingki pen kopima kacheparai, rat amei pi phaphitpo, rat amei pi alongsi kopima rat pen cheparaipo. Choklo ma, ning sama ingsamse, kroilo ma kroikre, chok ma chokche, kachesong tonpo ma mane kachesong chengphidang, hadak si itum rat ahongjai alongsi cheparaipo, kecheng ta rat pen, kejut ta rat achatai alongsi jutpo, halalo. Kachari atum ke thekthe ajoinelo. Pini kachari atum jongsi methang arpu chechini pulo pulote ne pini rat kethur ne kenang ave. Department ahemphu doreplo. Pini department ahemphu atum pini latum kachesong patir itum non rat atum patir pinang rong pule rat atum an rat aso kehok pen pini council an ketoi kopilo le kedolang ke. Lasi halaso abang ke ningduk lapen pinremlo. Apotsi alanglitum ahin pensi lake alanglitum pelo dak council kachari atum an aphan ke lake non rat choton phronglo. Cholangdinglo, kali pulote Karbi arat ke ingsamse lang. Pini arnam arni aphan ta aber biset pensi pini kachesong aphan kapathe, longle aphan kapathe, longle le ave te ne serkli thai ta ave dei pu jongsi pini ningje theklo pune laso arat ko-an si ning pung ma, hala ke chini ko. Karbi Anglong Autonomous Council Department tin along semi EM doreplo lapen officers atum ta doreplo. Bonsemi lahai angtan pen kevang ke BHEC atum department tin alongle along semi hem ne chikimdet lapen longle cheraidet aphuthak semi lapunat EM atum lapen officers atum semi ketharle pon haihedet lapen ke kachinine kachekrongdet abang ke alanglitum asai kecheklem pameme angthek lapen ke alanglitum isi ningjoino angthek chepaklanglo. Lasi lapuson officer atum mate EM atum abang ke arpu pen kecho-olap abang si akenangsotlo pusi rat asai klem abang pu Sarsing Engleng pen pachini pon. Longle abang ke do longle theklorlo. department alongle kali along ta bang do longle ke mati. Sita ako department alongle along dokok aphi EM atum abang ta ko chepatin thurong aphrang men ado ke pu bang lake arpu kachepajok alam si latum kaningje. Lapen alangtum kaningje oino pen amo ke bang ve alam si ningje ronglo lake. Jok na PHE noi, irrigation noi, soil noi. Pulote alangtum la department a-EM atum ta dolo. Alangtum si department aphan control lo EM atum si. CEM atum si control ke mati ta Karbi Anglong Autonomous Council along kedo 30 department aphan ka-control arpu ke constitutionally ka-power ke EM pen CEM along si do. Latum kopi pusi lason ningje ronglo lake. Aphrang mena kedo pusi non dobomlo pado nangthangthe mane latum amo ke bang ve alam si kaningje, kaningje oino alam si kaningje, alangtum kethekthe alam si rat along chepeklang, arpu kachepajok alam si kaningje labang ke. Laso apotsi, lason kaningje a-EM atum aphan ke neli direct si lake condemn lo, lapen latum ke arpu suntung si keme. Lahai nameplate chetaru nangne, EM pu nameplate chetaru nangne latum ke. Jongsi department alongle along angtan pen kevang atum aron re pen nangdukok anta, chotharle haihe set, chotharle thekthe set a-EM pulo tangte lake arpu pensi suntuk nangpo, a nameplate ta lake chevar chor nangpo, election athuru nangne ason atum ke. Lasi neli puji. Dung masi dolo lapu ke school alongle lo lake, MP school alongle. Langtha non jo labangso tovar pen lapu ko laso angdeng dak lok si don ingkoi bak do, Bengali Bihari chejok. Lapen lapu ta lamang. Lapu ke LP school alongle lo. Bengali Bihari along si dok dak don kep krep bak do. Tangte lake department alongle jongsi la-an nangcherai hai pulo tangte itum. Konane itum Karbi atum chuning chupanam det adim aram ahoi ari konasi cherai hedepo. Lapulo tangte itum kechokche konatlo. Itum aphong aphong ta department mata itum alu pi-olo, na eviction pi nangji lapen la, labangso school alongle patta do ko ko labangso adim an ke nangpalom pi jane tame department ason ta pini anta ano angkok chevar bang ave. Lason akhak si soil conservation alongle ko-an adang kethe. Kopi dam hodak tame itum aphong aphong pudam olo, adang aphong chengvai dam olo, nanglitum soil conservation adim along area an abang ke eviction lam nangji lapen solution lo cheta kali, department solution van nangji, dak thengpi thengphrang pen chenglok kadokave itum kopi ma solution labangso van nangji pu tame itum thekdam longle. Aphong aphong itum chingvai damlo jingkir tame pini an ta ang do angkok chevar vangve. Lason aksi Langkajan ahavar, Langkajan ahavar ta aphong aphong eviction lo tame pini an ta permission solution vangve. Theklong ke di, chuning chuning sita eviction lo patong rai rai lo, nangkebathu ke mi atum ta angso nangbathu. Pulo tangte kosonlo itum. Lasi non ma itum ning chekhang un-e, ning kipung an itum Langpherpi itum Langsuliet pen kechenglok Langpherpi arat kedo-an lapen Langkajan arat kedo-an lapen pu Kang-ar arong arat kedo-an chingrum si pini itum lado awareness kechepilo, chethan chimum chepilo itum methang le thurthe pulo tangte kevangji lang ani ke itum kedo adim avelo, met ekeng pak chijok bong ne thai avelo itum bang akhai bang kelang selpo kali. Itum methang adim methang le chodote komatsi kedo helang. Bang bang methang adim do, non Bihari atum tame bang, ho Bihar chodam adim do, Bengali atum bang bang Bangladesh chodam adim do. Tame netum Karbi atum ke konatlo dam helang. Itum dak temang thai atum itum Karbi Anglong chodolong po itum si chodolong them nangji pu alam si itum pini alamthe abang enponlo lasi. Methang Karbi Anglong ko chuchupulo itum pini pen abang ke bang akhai aphan longle asap save tame list kipi amen pen bang akhai abang kepado amen pen jongsi chipulo itum methang abang tame adai areng tame chenangkokpo. An angdeng lele pulo tangte itum methang along ta kechokche isi hini jola si chepakeng ponlo itum. Nijang Karbi Anglong lakha sirkep Amreng MAC constituency keparlopon Chirimethepi Tisso arong amekar SB Harsing Tisso asopo aklengsi Robinson Tisso arta 26 ningkan kangthim keso cholongdetlo. Lapen ke ningkan kangthim seme alanglitum si chelangbomlo. Bonseme kemeji angthek avedelang. Lapen ke lapu anat alanglitum ningkan kangthim si chelangdet ajok pensi alanglitum non abangke si kechelangji aphan dihin anat kedure mari kesung dokoklo. Alanglitum longle phelang an seme chejor thai lapen kechepangreng ason mung do-an seme alanglitum chejor laplo. Bonseme labangso keso kechelangji aphan alanglitum non abangke kesung thektiklo. Lasi labangso kesung pen epajokji mate si kechelangji aphan seme Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, Amreng MAC mate EM Sangpi Rina Terangpi atum aphansi nangrap vek tha pusi kesung keboidet atum pen choningri pedopon. Lapen Karbi Anglong along kedo ongdung Hamphang asong lapen kethe ding atum ta nangcherap nangchetongdun vek tha pusi alanglitum pen choningri ponthu. Lapen komane aning keme pen jongsi kerapdunji ning hangli putangte account number 33889231078 lapen SBIN 0005856 along humri iknon. Mukoilum pen Melgepson Tokbi, Karbi Longri Abirta. Lo neli sopo akleng abang keso. Ningkan akangthim vanglo ma keso ma lasi CEM along asapso nangrap thegi ne chelang nangji an chelang thailo amat cross agi thudetlo ma lasi asapso nangrehai tha pusi kachehang dia chehang. Kerap chehang. Tangte keso abang amen ke kosonlo? Robinson Tisso. Robinson Tisso. Arta ko-an bak dopo? Arta ke ningkan 26. Oh, aporhi ta BA lo. BA lo di. Ma la-an ma BA pass det pen amatsi keso ta sodetlo. Ini ke nanglitum lasi kachelang aphan konat nanglo kepontanglo number ke? Kepontang ke ha Nilbagan ta ponlo. Ake tumi di bang ha Nagaon ta ponlo. Ma Nagaon ta Gobiraj along ta tang ta pon-olo, Gobiraj along ta. Lihi lihi Gobiraj ton thek, lason thek, adim an ta pon-olo. La-an ta meme, para ko atum ta Gobiraj along ponthu, ke ban ti damlo jalo, lahai atum ta, ini ke meme ne labang ke ako doctor Nagaon doctor an ta hangthulo damponlo. Mo Guwahati cheponlo. Along ke keponji abar sai chelong thukdetlo. Ma hem chevan thukdetlo. Pare dak CM ladak Hamren DCC la asapso bak kesunglo, neli chidia de nangchehanglo, ma lasi asapso ta nangcherap un vek tha pusi neli ba chehang ya lo. Chepon abar sai ave, tangka ave, ajat ave. Ong lo ya lo. Neli men ke Harsing Tisso, Chirimthepi. Neli rong ke Chirimthepi lo. Lasi neli so keso aningkan kangthim solot neli kechelang, chelang an kechelang thailo. Lasi non ke neli bidi kejutlo. Lasi kelong athai, kelong abar sai ta avedetlo. Lasi neli kachiningri sar atum aphan, kachiningri ke lahelo, CM sar Tuliram Ronghang aphan ta labangso neli so keso along asapso nanglining keme mate nanglining kangsam pen nangcherapdun asonte pusi neli chiningri si matha. Lapen dak Amreng constituency EM Rina, Rangpi Rina Terangpi aphan ta neli labangso oso akeso along alanglining keme ning kangsam pen asapso avarsai dute nangcherapdunji ma pusi neli chiningri alam. Tangte la keso abangphu amen ke koson iklo? Keso abangphu abang ke Robinson Tisso. Arta ko-an bak do ikpo? Arta abang ke ningkan 26 lo. Akeso abang ke kopi akeso iklo la? Akeso abang ke thangta approve ta chinidetlo, mane akidney lo, ultrasound kori damlo. Akidney along asapso amek dokok, amatsi laso amek amatsi ningkan nangthim jat le lang ita memedetlo. Lasi non abang ke angsong doctor kethe along kacheponji waja. Amat arnisi Nagaon ponlo. Amat doctor atum pulo, doctor akethe along pontha, Guwahati pontha pusi nangkepudun. Lasi laso Guwahati keponji aphan neli avarsai abang long-ektedetlo. Lasi neli labangso avarsai kelong thekji aphan lasi CM sir Tuliram Ronghang aphansi chiningri thuronglo. Rapdun vek tha pusi neli chiningri nangkoklo. Karbi Anglong Autonomous Council along non kachari bom BJP sorkar atum semi Karbi Anglong ta chingthurdun bomlo lapen ke parivartan dun bomlo pusi mei meeting along semi lamjai pon bom. Bonsemi rong rup along pini arni anta mesen atovar kave lapen ke kejun alang mesen kave pen chenglok hako pen kosonsi kedo thak ma pini arni anta lason ta nangdobom atum anta dobom lang. Lapuson thakthak si Lumbajong MAC constituency keparlo pon Diphu pen Lumding Road kacheleng atovar kilometer 12 ni alung ahavar along Phangcho arong arat atum pini arni anta hako pen kosonsi kedo thak ma pini arni anta lasonsi do thak bom lang. Athe labangso ahavar along pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council along ko-an aningkan pen nangkachari bom atum seta labangso ahavar along kahumri dam abang avepin lang. Labangso ahavar pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council pen kachingthur asai mu kedeng pon lapen keklem pon angthek isinat thek pon longle lang. Ningkan pen Karbi Anglong Autonomous Council along EM, MAC, EM, MLA atum ta nangmandetlo. Voiphit seta labangso ahavar aphan LP school ihum lapen ke ringvel ihum pen kipi pon pini arni anta lapen pen aphi abang ke thangnat kepajir pon avelang. Labangso ahavar aphan pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council pen thangnat kepajir pon kavedet ajok pensi labangso ahavar arat atum pen ke mekkri meklang pensi chechak phrong asonsi dolo. Labangso ahavar labang ke tovar keheno parpik ajok pensi barla apor ahut arve kejanglo putangte keso keponji aphan sap alanglitum charchong pensi chepon nangset titi kan lang. Labangso ahavar arat atum lapu Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan batai batai chiningridet puvoiphit seta Karbi Anglong Autonomous Council atum pen kelang pon pangkre ave asonsi thek pon long lang. Labangso ahavar arat aphan non kikhi bom MAC atum mate MLA atum semi labangso ahavar kahumri dam ahut Labangso ahavar arat aphan sitame rong asar aphan kove rong pho an kepi pajir tekanglo. Voiphit sitame labangso kove rong pho pen anparke pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council along kachiribom BJP sorkar atum thangnat kepajirpon avelang. Lasi kove rong pho pen pajir kangchot an sitame rong arat chingthurdun thek puma, mate kove rong pho ansi akai arjon sitame la alanglitum chelanapon thek puma. Lasi labangso ahavar arat aphan prapjin pen labangso tovar abang nangselam pipon vek nangpo. Jongsi MLA kilik aphrang jongsi labangso tovar nangselam pipon pedal putangte, non kevangji MLA kilik ahut abangke komatne vote kechohang aphan dam puvoiphit sitame rong arat lapen rong asar sitame chetongdun thekthelo. Lapen vanglonglelo pusi hadak rong asar pen sitame sodak pen pachinipon. Laso pen pulote ningkan pharo dak adolo dak. Dak ke Jerubong, Tangulbari, Sarthe arong ke. Lasi itum sorkar along kelong pu abangke nelitum mek theklo. Non puta nelitum school ahem meme. Than abang ta non puta india dicha. Ya, konatsi osomar atum thek. Lapen itum kedo kedam. Non ma tovar kadore, nangtum ya theklonglo. Nelitum sodet, un-edet pote nelitum konatlo. Diphu si chepon ni, keso kelang ke. Ta laso keso kelang, kita itum ke. Gari kosonsi longlo, tovar avedet ke. Lasi nelitum ke, tu, keso abang aphan, chakchong ponsi nelitum ke, pon. Ne ha keso chelang hem, anta lilidet ta, nelitum chetonglo. Lasi, non neli kamatha abangke, je la, BJP pupe, ba Congress pupe, yal pupe, mane lason nangsulibom asorkar abangke nelitum ke, neli kangbra ahin pen tu, neli ke pen tung to vang longle. Kosonsi neli abangke, ning do pen rok, rat pen kosonsi nangpulo. Laso, abang ta abang, ahok lo laso tovar kesungta, nangtum ta thek lapen la, jitu, kijun alang. Non puta nelitum laso, ho, nelitum akai ahut, kijun alang, langdung alang si non puta nelitum junlongbom lang. Inut bak a-MDC nangmandet, inut bak a-CM nangmandet ta, langhe sita nangsemar hite. Rihing abang non ri, nangle, non rihing si nangle telang. So rihing ta non sela. Lasi, nelitum la, neli kangbra ahin pen, Phangcho kangbra ahin pen, tidak ko, neli ke, neli rat abangke. Election campaign kevang pulote neli ke pachang longle. Kon neli ta chechang longle. Oh, la kejok tu abangke, nok nok kejok na. Eta, neli ahin pen ke, la non ruling party atum aphan ke, pavang longle. Ban rat ta pachang longle si neli ahin. Adam. Oh, dak Phangcho arong la vangvelang jini tin ni. Pen ladak Tangulbari vang. Lahai lahai moi sang, sesa kri. Nelitum, kove Phangcho arong abangke nelimen pen rong pho. Pen Tangulbari kiri abang rong kese. Langchot. Pan kelong ke itum monit reng. Laso kove ta rong pho pela. Lata gote rat neli rat aphan pipela. He halaso laso MAC la juni abang ladak kevang. Laso tong neli abang ketongdunlo. Lasi nang ke nangtongdunpo. Komatsi kove rong pho nangpilo. Birta ke la-ansi kangton pon-iklo. Lasi domi thakme, kardom.